nongalam jo kahnyo trap youth council sengkme negasngi kasautorik unailur arjar arpsa ilawan bani kendu ikinong tho kubor habai day bat ka RTI ka ba kilalam halor kaskim bat udrok ka ba kilapan na kitnat baper nagaleng jongkini kinongelam kilaitu ba hakni ka RTI ka ba maki kilapan katnat pulit kalaitu ba nadu usnem arjar arpau layo kem kumba sanspa khat saungut kinong di drug beain ki mokodma bala ujor kilong laispa lai tali bat ki mokodma ki bala plajno kilong arspa lai pupra tali tusu kala jubabro bakat kum ka jubab ka bakaliyo lang ba ka RTI ka bakilapan ka sorkar kalamang pisa hadu henriu klur khandai polak na ka bencaban penlut ha ka jinga kun persya ya udrok ha ka jelah bat hadu menca ka jinglut kalalong henriu klur henriu pnyolak riu hajar shispa lai puar tengkah susu kelai toro ba nakani kan riu klur tam kapisa ke sorkar kala penlut na kebenca ka dream project ke balong si klur tengkah susu kala penlut ro ha ka jingra ke ka anti drug day kumba arpholak tengkah bat kumjuru kala penlut ha ki intervention program ki baper kumba sau klur sanpu pralak nyopun riu hajar nalor kani kala penlut ro arpu pralak ar hajar tengkah na kebenca ki rehabilitation center nagaleng jong kinong elam ku jong ke HYC kala penpau da ka bong bagi sa umdum namar bak sorkar ka klem ay ke jubab ka bebiang kumno la penlut ya ke bisa ka balamang bat ka seng ka subajur ba ka don ke jingbam sap dano re dano ya kani ke bisa ka ba hadu menta kim sngotu sai la penlut neutral with concept sangkimi gidan hamni ketika lokasi meminta beda buat ketika RTI ya kabar kalian jom ke HWC sangkimi nila fight beda buat isu kebalong related buat drugs kalian jom ke HWC nila fight ya kene ke RTI home department beda buat details ya kabar pasang kalapan buat details ba kalian jom ke HWC kalapan kolong ba no teliti number of cases yang kabar kalian police department kala yo akan register ini ki license ngila palo ikini ki details ke bidai bat initiative yang kabar kalian ke sokar me kalian kunjuk ke bidai police ila shim ke bidai ban ya kon pasha drugs bila jelai apa ni jelar juni ngila palo ikini ki details ke bidai bat ke details of awareness campaign bagi programs berkondak na kalian ke social welfare kumjuro kalian berkenat kulit dila pando ya ki details haror ki specialized team kiban ya kun persya ya ka kinong kai drugs khamtam ya ka jing shalan drugs na sabar ka jela ami hapo jela ka jumi nang taro dila pan ya ka details haror ka budget ya ka pala sanction bagi ka pala allocated siapa jelang dia juni robedei but kumno ni kon persya drugs nang tagi la pano ki details bakun ki number of police personnel ki pula specialized but deployed di kon persya ya kini ka drugs berkunjuru ila pan ki details bakun tobro ki rehabilitation programs kunjuru ki support services ya apa kalian semua mengalia kalian but kum ka reply ka bangiliyo kini kilong ki reply ni katkum ka RTI ke juni habang ilakili halo beda buat blocks ilakili hakaba ki number of arrest yang kaban kalian juga telah pulit hakni ki light system kala yo katkum ka kuat ke juni kalau hado mentah larangi compare system hakni kata lalu parajar arpo ki number of arrest yang kaban kalian juga pulit kilale kalau hado mentah total kalau sanspa sanggut di aras kiba nakalian kulit kala shim bat aras ki drugs peddlers nata gila yoro ya reply bide bat ka case register but dispose but total ju dinero kalau hadu mentah akini kilai sosnan kalau ki case barat register haklen ki police station jong ketika jong ki yotri district mar bila patang po ka kasi jehens is ki case barat register po ki NDPS act long laispa lain kali buat kikis kibala disposal apa ka NDPS act adu mentah kini license kalau aspa lain kali but nalor na pedang kini ki sanspa khasau tali ki aras case but ba kini ki laispa lain kali ki register case but aspa lain pupra tali ki dispose case
hadu menta na kaliang jong katnat pulen hi habro kini kinyo dari ki district kila ban secure conviction tan khat arut but inilah panro halor ka bedai but yang ki drugs ki belayo kan drug da ki knat pulen paper hapo kini ka carcinogen dehis but hakini kila islam kunti ka jingyo kan drug drugs heroin hakini ki sausam kunti kalong hapo is kasel shipo kg 8.44 Apa East Dente Hills 14.48 kg. Apa West Dente Hills 285.59 grams. Apa Ribha District 5.97 kg. Apa West Khasiels 9.2 kg. Asal West Khasiel kalong 10.58 grams. But Eastern West Khasiels kalong 2 grams. But you Kenja kalong Sau Hajar Arspa Lai Pen Hendruk Kundai Kiji kani habaro kinyo tili ki district but ado kini ki quality jong hurian but kenja da kalian ju plan kala hakini ki sansam kinti kala yo ban dispose yo kenja ki yo dispose Hendruk spa khatsau 0.85 kg but you hurian na yo ban dispose tam shi 322 kgs but the opium ulang 0.284 kgs syrup ulang dawai syrup kini markini ki haka NDPS haka narcotic but psychotropic substances kini kilang kajigyo ban dispose ng pulen kalam nyuspa nyuka teli but di tablet ki bakan top haka NDPS ro kiwi tablet kilong 0.674 kg but kiwi type spot kiwi tablet kilong 44 but nila panro halor ka awareness program ya ka ba nakaliang trong katnat pulen but ka social welfare kumbang makasukar menta kala kajupin semua ka pos kuat bakadan ni kata kathong dan yang kata commission penyukun persai drugs but let's say kata thong penyukun kesokar kanumla penyukun tangi bagi buat bulan dai dong kami ki awareness program kiwi ki program kiban let kisnong ki thawan pensai ki school pensai kisnong kam tame ki kena ki badang long kerta kai ke jingma jung drugs but ya kaniro nakaliang jong ka katkum ka arte ka bangilapan ka awareness program ka ba nakaliang jong katnat social welfare habenkat ba katnat pulet hadu menta hagini sansen benti kaliyo ban kandok tang sauspa lai punai teli kani ba kentop habaro ki new teli ki district ka budget ya ka ba nakaliang jong ka HOC ka lapang haluar ka jingpunur jong ka sokar jela bidai ba kani ka isu penyekon persai drugs nakaliang jong ka sang giliyo ya reply akaba ka sokar meghalya ha namta usnyam arjar busa kala pulat kala dan ya ka budget sanction ka bolong hendru klur kendai pulang but nakane ka hendru klur kendai pulang nakaliang jong ka sokar kaliyo ban pendekam hendru klur hendru hajar sispa lai tingkah but hakani ka bisa ka sanction ban ikon persai drugs nakaliang jong kasokar kala invest hakani ka dreams project kata ka project ka bangitep ya ka kasokar kala thau khnang ban yarap iki khul samla penyerap iki rehabilitation center hakalang ka jela but hakani ka dream project nakaliang ka sokar meghalya hakani ka system mentar kala pulut hadu shiklur tengkang but susu akan neka reply ke jungi nilai iro ba nakalian ka sokar tema kanika hendruklur kendai pulang ya ka ba ka sokar kala pulut kanika system menta kala pulut ro haka jingrokhi ya kata ka anti drugs day adu pulang tengka kabade ka program ka batang sisi nantaro kala kila ado ka reply ba ka sokar kala pulut ro hakiniki intervention program for anti drugs ya kapa kimsim na specify ki program ayu but hakane kala pulut
sau keluar sampu pralap nyo sau aja but nanta susuro ka sokar kala aru ya ki jingerap shaki voluntary organization ibujudan benta bijukan persai drugs but hakane ke benta ka sokar kala pulat hadu arpo pralap hajar tengka but kumbang ini ini jumlah jong sokar ini bagai inisiatif nakalian ka sokar ka shem dai ka basung pla kalong ba ada company ka records ya ka ba ka HOC kala yoro naka Ministry of Social Justice and Empowerment jong sokar India ka bedai bat ka National Plan for Drugs Demand Reduction ka basung pla ni kalong ba ka sokar magalia ka dai tang maka kejela magalia ka dai tang maka ka ba kaweni kejela ka baritam hamni apo ka notice ka bedai bat ki beneficiary ki bayo jumutai nakanika scheme ka bala mangkapang da ka sokar preng nomor ba darang i compare ki beneficiary sangi ni iba ka Madipur Mizoram kinagalang habal ada check do ya ka records check do na website jong ka Ministry of Social Justice and Empowerment pibe ki beneficiary gitu manos nam ka beneficiary ka numbers kam dunai ki khasal spa ar hajanut kita ki dei ki drugs addict ki biyo jumutai na kani ka scheme ndrai ka basmo pula kalong ba ka jela ka jungi hausnam arja khatra ki dantang ar lai spa khandai ngot ki beneficiaries hau arja khandai ki longtang aspa khatsawut ki beneficiaries o arja arpho aspa arhuai ngot o arja arhuai aspa khandai phunyeut bat hau arja arhuar tang thamwei ngot kene kadai ke jengkli ya ka bakas ya ka bana kalian jom HMC ku ka undo jengkli boleh ki numbers ki beneficiary ki longtang kane habangi nadani pet ya ka figures kumbangin i dangshan ka assembly bau minister jom social welfare lapun bena hapo ka assembly ba kata ka figures jom ki drugs addict hapo ka jela jungi kana kiyo na ka arlak skalaila but kani ka figures kalong very high nadani compare but really compare ba ka scheme ka ba ka sobat ka pentrikam kampanye hak satya delilero but iba ni semua ba kani kadai ka failure na kalian jom sokan department na kalian jom sokan megalai ban shimik initiative ban pentrikam hak ek scheme but khamta be ek jingbomla jom sokar ban shimik ka opportunity ban convince ka sokar jela ban kan the ek bubun ban the kham he ek sanction ban yakun persai drop sada ka jela Manipur ka jela Mizoram ki wi jela ko ka north east kila ban yua ikta ki kila ban ai jingira ki hajar not ka ki beneficiaries kai ban ka jingia ba ka sokar maganya kala ban ai jingira ki beneficiaries tangkat ni ki number ban ni semua ba kaneka jing khandrai pula jung drug support ka jela jigbum la ban te akam jaka deki home department deki tenat pulet ba kumjur ka sokar jela kadai ka failure jong baro ai namar ba ni iru ka bonstien ki pulet lese namar lagi compare bat ka figures support jela mo kali akalong hadu lain ki drugs addict rate tadi pet ka conviction rate kalong tang khargut hakini ki sansan nakini ki number nilai ko pangada pensyab ki number of arrest ki long very high rate belepat ka sukar megalaya kamla ban security ka conviction ya kumulong ki ki jela itep ba wat ka supreme court ka amro ba habayade bat ka NDPS act ka jail ka de rule ka bail ka de exception training compare pat ako ka jela megalaya ka juni ihumba ka jail ka de exception ka bail ka de rule balik ngau kita nomor ba ki babuni ki accuse ki bade hapo ka NDPS act kilan but kani ile si kale ka jing failure jong ki tenak pulit nomor ba nomor ni iro ba babun ki accuse ni kim sha convict de halo le si kade ro akan rem ba nakalian ki tenak pulit kim dan ni ka specialized team nomor ni la paru ekonika RTI hani habede bat ka specialized team dan itu pakadan kata ka anti narcotic cell ma jong katla pulet apo kejela ki babon ki pai ba wat pangiru ki kenhon sangbalang ismo ba ni gilang perkhat bale se kene kare ke ka special force ya ka bala establish na kalian ka soga re ha bangi pan pat ka RTI hamni na kalian jong katla pulet ka ba ki reply ni kelong ba hadu menta kamdan kenu ka sanction specialized team lani ka unit kapan tackle ka bedai bat ki cases in drugs rai kani ka anti narcotic task force kadai tang ka unit ka bala shemi na ka jingdan ji pulet hapo katana pulet but
let's say lagi compare bat ka jeng kena jung drugs ni semua ba sokar kala ban establish no ka separate force ban piyakon percaya drugs ada yakin hun leno kumagi haki islam sport garo kijet jeng kena jung kikin hun leno apa garo ka sokar jela ka ploy hadu kata-kata ban create kata separate force kata SF10 ban yakun percaya tang yaki kin hun leno rebele pat ka sokar kam dan ya kejuk commission beli ke sokar kemudian ya kejuk ke thong men establish ya kejuk ke force kumbakale ya ki kedhu lelo ada nomor ba drugs so ada ni kenya ki nongki drugs umsum la penyak tang ko leno penyak lesi ki kedhu leno ki shim ki jing bre ki shim arai won lada ni ken pat ikini ki nongki drugs wat ke supreme court kalau om hakawe ni judgment ba nongki drugs umsum penyak tang komisem jung wela di argot rei nongki drugs si penyak komisem jung dibobon berki spangut komisem brio bat kamtame penyak ya ka society hi brokowe rei ni sngo ni habani petpat ya ka initiative ka ba sokar kisem ismo ba ka sokar meghalaya kala fir habaro kilyang kibala sapan yuari ya ka responsibility bani kon persya drugs ilak ba kibobon ki cases balik ni ki accused person kim syak convict like yo mo nomor ba nakalian juga kena pulit lesi kim dan yang kita specialist team pulit kim long equip hak bele ba ka NDPS Act nomor ba ka NDPS Act tolong very technical in nature telada pimla ban comply ya ki kamtame lada ki pulit kimla ban comply ya ka section 42 ba ka section 50 juga NDPS Act katahi kelati kena bola da boy hakut utu accused person boleh ka NDPS Act unlike Mar ba kamram jong kuat kamne ka kamram jong kuat banong ban kli drugs kan nu yo kem ani kan nu ka quantity menu pi yo kem he ka jam ka pi yo kem kumnu pi kendang ka search kumnu pi kendang kita tertai ki bede ka kom ki procedure jong ka NDPS kamram kata ka de ka kamram jong pulen pala do pulen you feel ban comply bat ki procedure jong ka NDPS katahi ladai poi hakut prosecution numla ban yakun persa ya tu NDPS accused but haki baboni ki kap ki ka evidence kamdan ke kata evidence ka pabyang persa ki NDPS accused but delor kanang remba ki baboni ki case ki sha dispose pan ada sha dispose ada ngi pet baboni ki case marhani ngi yo ya ka saniro tekniki sanspak sautli ki cases kiba katang pulit kala register ado mentamne ka total juki cases kebala dispose kalang arspa laiku prateli dispose kamot dan arbenta kawai pinsya akwet dan kawai pinsya convict pala dangi kan katung kan ka record ka bakila provide sini nilap ba ki baboni ki accused jong ka NDPS kile kiba rasa akwet balkanihi ka dehlor kan kanoram ba iba kita kinong kai drug sapo kejala jongi isur punya betang ke kam jongi let's say kot Usko dang menen ba kemairan ba nakalian katena pulit kalokat hajar yaki yuwe ni ba Isaac Pasaiman hakabede ba kene kajik drugs ko apun bo tang yuwe kajik kili ba balai katera pulit haba ni le ekam ka ba lada pi pina balai ekam ka ba ka badai ka kam jong pi ba pini kun pasai drugs balai ba betul yaki nongiram ba ikut khat jong pasai Namara lagi kaitan kum gani record sebab nakalian ka home department kalau provide ini ni bagadan syak ka jing duko terkam bar ka jing bumla ka telekam jog tanat pulit ni borok kawai benikul persai drugs padlada nakalian namar bagi hero ba aba PE ba nakalian jog sang abu ile ban khandrai drugs ni thangma drugs santo nim shim ong dane bangin rai tu drugs ane bangin ma men IT pulit namar ba dari pa kum ka records pulit yo kendro katu potli ki katu tili ki kilo ma dari kilo po is ka sel khat saw po is the tail khat saw hari boy khandai kiji rei ban dispose pat kini kisan sinan kalok tang shikiji teknik ko apun bu kiji shape bottom jong ni drugs pipo kata pai baru sa umdum baru ai sa umdum namar bangim tep shaydan namar lagi kikeso bila sya dispose aspa lagi prateli lada amba kikes kimpat sya dispose se ya buah kod mal khana namar boleh ban provide ya evidence sekod andrai besusi kalong bat ka besnulingo bat ka basa umdum kalong ba kikes aspa lagi prateli na ka sanspa ka sauteli lada pun dispose ada secure ka conviction khatar won andrai dispose pat uta yek tagi drugs pat antam you heroin ubalong u
kibala kam kerni ba penenti kena sama kiba di pendo kami drugs rela dispose tang shikiji kanai kanai kebuji kanai bu udak juli makau sakatlan puri kale ayu ba kanai ga dese kumba ong gibri solution nang ma ba dese dan lese ada halendat dan menu-menu di badan ketiban penyat ya lese gibri badan hakabor di badan ketiban penyat yo drug sapok kejelang dan kumta boleh kemla apan dispose no hoi kadang ka prosedur apa ka NDPS akan dispose are apa kali kan tiligi case dia dispose balik pem dispose kai to drugs katai gede kedak jukli nakalian kasang kaba nakalian jo kasang ko apun bu jukli sakna pulet pat yang kasang lagi awat kanai ke jung dispose lamar kanai kam dei tang ka RTI ka bangi file mo kanai ke course ke dero naka narkatok biru jung ka sukar india naka website ada check ang turu ka jung ka course kunyo lagi wat ka RTI ro ka jung ka course but kanai ka course kalong hakini ki sansnam mo sansnam mo ka sansnam ngam pakla ka dei islam arhajar arhu bakla nga kadi arjar kuar ya ka bakil dispose ang problem snam ndray hakituki Nomor dari cek ikut kum ke records aka National Bureau jong kana protect but kum juro lembaga RTI hakini kisan sistem dan ka record ka dantang haka sistem yang ka bagila dispose yung new drugs makani ni so ni wa sai kilabo lesi bahlo kani na anong kanun kumapi hakini ado pertama ne ngiru ismo ban ukwa ban boy udak jekeli ngiru sah ko undom bat kelingwa kai ka boleh ka pulit kam nak pun dispose to mi tiba boni ki beriru ado ta ki keli shay ta drug suba ku bagi labu maka ya kini ka conviction ru tangkat ni ban semua balik si ngimla ban temo ya ka dai ne ka balai handai ka jing perkat jong ka sangro lesi itu ki drugs dan lesi mono balapan pendokam ni ba penyak yo nak kebetaga jumutoi simet juno pat namta ka juno apa ini iki kumnu na pendekam ya ketuk pisah handru kulur ni pulang Andrai nak kalian ka trat social welfare commission na provide ya kena ka specific detail no kumnu na pila la implement yang ketuk pisah andrai gel suabit in general but kani ka let's say bila patang ba system la system la kulur adu kata kulur let's say ka figures kal de banharam Rebelai ko figures dekan nak alak kaki tang apa ka sistem kaki hadu silang berkani ka iba let's say what ka pisa jong ya ka balambang ya ka balam hak bang bani kun drugs let's say hidan ki politician ki balambang ban salani kani ka let's say limba ka RTI ni semua ba kadai kun ta hivi namar balala ada kila plot kata let's say ka figures ka de banhiar let's say nak alak dolar rakam hiar pala do let's say sistem kawa ka banhiar bre ka bahar ka gadak jengkri kalang tempan ba jakaban ni banher mereka figures ke ban kani ka keluar nyo pulang lese kadan kan jeng bam menureng lese ya kani ka pisa pendokam tang si bentaya namar pangilari petro haba organize serta ka anti drugs dia ka batang sisniu wandi program pulut adu art pulang kata ka bumla on piang setia namar art pulang kadai ka amang ka bola heba let's say atulak kila pendokam let's say kia khat iki school kila khat iki rumah rengi iba ki program ke pelong hak tu besmi ki invite isu di dunia ki organization ki invite tang arai ngot kamde ba ong ban invite ki thopo ngot bat kani ga kapedi ba kadan ka jimbam sap ka bedai bat ka jim peterkam ya kan ka scheme ka bedai nam taw drugs kai kumnu na peterkam ya ka dreams project kumnu na sanction ya ka dreams project ba kumnu na alert ya ka dream project re hakani ka detail ka ba kila ashini kimshimna tho kimshimla mention ya ka among shanu kila ai ya kan ka pisah tu kila ai nam shikda ki rehabilitation sakta range i ka press media ba kasobat kala ai ya kata budget ya kata jingera shikawe ni ki rehab center hapo ate po mula ka salam batang ita i detail re haka record ka jugi pat ya kan ka dreams project nagliang jo sobat kamshimla ai kung piang mai tu so fair kalau suang baik hani ka kemai ka detail mo in general kumno na implement la ni utilize ya kan ka among Rehni na strawberry intervention program for anti drugs. Tengim cap ka intervention program ka bakumno. Intervention program pilih bu iki to ki drugs addiction rehabilitation center ani pi yarap dawai iki ani pi ai ki skill development ani pi ai ki counseling ai rehni khamshna tho tahni ko dak hani bu dak jikli babale kumno na kami kani ka amang ngitip siya ini mo upai pa usah ko undog atu ya kani ka bisa sauklo sa pralak pendekam hok ani hatu ya kani ka sauklo sa pralak daya bam da menure
ti kadai gedak jukli bagi kuat kesukaan kali berpensyai banyak kali tu kasangro minsan nangya duty na gini ka RTI bagi safalo ba halar kanu gram barapun kami ini ba katno ke jingrap yang kapag kesukaan kanya ka ICT Rehabilitation Center